Dyna ni. Dyna'r ell olaf ar arwydd y llyfrgell wedi ei orffen. Be ti'n feddwl o'r arwydd, Lisa? Wel, dwi'n credu bod yr ell sydd ar ddechrau'r gair llyfrgell yn well na'r ell sydd ar ei ddiwedd. Be? Yr ell gyntaf yn well na'r ail ell? Ie, yn bendant. Wel, pam? Wel, am mai fi beintiodd yr ell gynta, siŵr iawn. Ie, mwn. Ond dwed i mi, Lisa, beth yn union ydy llyfrgell? Dwyt ti ddim yn gwybod? Wel, dwi'n gwybod be' 'di llyfr, ond dydw i ddim yn siŵr beth yw llyfr gell. Wel, llyfrgell yw lle gyda llawer iawn iawn o lyfre. O, sut llyfrau ydyn nhw? O, pob math o lyfre. Llyfre lliwgar, llyfre llawn gwybodaeth, llyfre... Llyfrau lliwio? Na, dwi'm yn credu bod llyfre lliwio i'w cael mewn llyfrgell. O. Wel, dere mewn i ti gael gweld drosot dy hunan. Be, ni? Yn mynd i mewn i'r llyfrgell yma? Ie, gyda pawb hawl i fynd i mewn i'r llyfrgell. Ond be wnawn ni yno? Mae gen i lyfr fan hyn wedi ei fenthyg o'r llyfrgell ac mae'n bryd i fi fynd ag e nôl, de? O, dwi'n gweld. Iawn te, i mewn â ni i'r llyfrgell. Hei Lisa, aros amdana i! Llyfr! Llyfr. Dyma chi'r llyfr nôl. Diolch. O, Lisa, dyna lle rwyt ti. Shh! Llwch! Hmm. Tybed be di'r llyfr yma? Ah, dim lluniau. Llyfr diflas iawn. A dyma welliant. Llyfr llonge. Llong bach. A llong mawr. A dyma lun llong fwya'r byd! Sht! O, mae'n ddrwg gen i, Lisa. Nei di fod yn dawel os gweled di'n dda. Iawn, dwi'n addo rwan. Mi fyddai'n ddistaw fel llygoden o hyn ymlaen. Hmm, mae'n rhy ddistaw 'ma nawr. Ble aeth Iwan, tybed? Wi'n siŵr ei fod o'n neud rhyw ddrygioni. Lisa! Iwan, wedi cael digon, nawr dere. Llaw. Llythren. Llyfu. Be mae'r dyn 'na'n ei wneud, Lisa? Rhoi stamp arno fe. I be? Wel, i ddweud pryd wyt ti gorfod dod â'r llyfr yn ôl. Wyt ti'n gorfod dod â'r llyfr yn ôl? Ydw, wrth gwrs. Wel, am siop sal, dwyt ti'm yn cael cadw'r llyfrau wyt ti'n eu prynu yma. Na, Iwan, dwi'm yn prynu'r llyfr. Nag wyt ti? Na, i fenthyg e ydw i. O, felly ti'm yn gorfod talu amdan y llyfr? Na, na, wi'n cael ei fenthyg e am ddim. O, mae hynny'n wahanol. Lle da iawn ydi llyfrgell felly. Lle da i fenthyg llyfre. Ie, nawr dere. Fi'n credu dy fod ti wedi achosi digon o drafferth 'ma. Fi? Achosi trafferth? Byth. Ie, nawr dere. Mae 'da ni waith casglu'r holl offer peintio cyn mynd yn ôl i'r gweithdy. llwgu, llygoden yn llwgu. Dwi'n llipa yn lloerig, yn llwyd fel y llymru, yn llesga gen llawer rhy llwglyd i ganu. Llwgu, dwi'n llwgu, llygoden yn llwgu, o llwgu, llygoden yn llwgu. Dyr ymlaen, Iwan, brysia. Dyr yr offer i mewn. Wel, edrych ar y llwyth mawr 'ma sy gynna i, sut alla i frysio? Dyr ymlaen, o'n nhw draw fan acw. Wel, nes di ddim meddwl y byddwn yn hoffi ychydig bach o help yn naddo? Beth wyt ti, llipryn llipa? Naci, llafurwr llawn egni wedi cael llond bol. O, Iwan, mi rwyt ti'n lletchwith. Wel, does gynna i ddim help, edrych ar y llwyth mawr 'ma sy gynna i. Ti'n rhy ddiofal o'r hanner. Nawr te, oes rhywbeth arall ar ôl yn y fan? Oes, un brwsh paent bach bach. Wel, cer i nôl e te. Fi? Ie, wi eisiau darllen fy llyfr. Cer i nôl o dy hun. Dwyt ti ddim wedi cario ddim byd ond y llyfr yma i fewn i'r gweithdy. O, o'r gore. Llyfr yn sôn am be di hwn pryn bynnag. Mae llond lle o lyniau yno fo. Lluniau anifeiliaid ydyn nhw. Llun llwynog. Aw! Llun llygoden. I, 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 i. A dyma lun llynffant. Ribbit. A llun llew. Rawr! Hei Lisa, mae'r llyfr yma'n un diddorol iawn yn tydi? Lisa, ti sy'n e? Lisa, lle wyt ti? Wel, dyna beth od. Mi fuaswn yn taeru mod i wedi clywed sŵn Lisa'n dod yn ôl i mewn. Dyna fo eto, y sŵn 'na. Wel, beth ydi o? Mae o'n dod o fan hyn yn rhywle. Falla mai llwynog sy 'na, wedi llithro i mewn drwy'r drws yn dawel. Na, dydw i'm yn meddwl. Shh! Lleidr! Falla mai lleidr sy 'na. Ia, mi allai lleidr fod wedi dod i mewn drwy'r drws yn lle chwraidd. O na! Dwi'n gwbo be' 'di o. Sŵn llew 'di hwnne. Llew tew llwglyd, ac mae o'n mynd i'n llarpio i ac fy mwyta i i ginio. O na, be' nai? Tyd o'n er llew llwglyd, tyrd allan, dwi'n barod amdanat ti. Llew. Lle wyt ti'r llew llwglyd? Tyrd allan. Mi wyt ti'n mynd i fy llarpio i'n dwyt, dwi'n gwybod yn iawn. Fy llarpio i, ac wedyn fy mwyta i. Iwan, beth wyt ti'n neud? Allan, Lisa! Rwan! Beth? Dos allan! Pam? Llew! Llew? Ia, un llwglyd. Yn lle? Yn fyma, yn y gweithdy. Paid â siarad dwli. Sdim llew mewn fan hyn. Oes. Sut wyt ti'n gwybod? Wyt ti 'di weld e? Naddo, o-. Wel, 'na fe te. Os nag wyt ti wedi gweld y llew, does 'na ddim llew yma. O, dwi 'di glywed o. O, i glywed e, ie? Do, sawl gwaith. A sut sŵn mae'r llew yma'n neud te? Wel, sŵn... sŵn llew, siŵr iawn. A sut sŵn yw hwnna? Sŵn rhuo. O, reit te. Wel, gan i fod yn ddistaw am funud te, mi gael gwrando ar y llew yn rhuo. Dyna fo, glywes di fo? Hwnna? Wel, nid sŵn llew yn rhuo yw hwnna. Nage? Nage, siŵr. O, be di o ta? Wel, sŵn anifail bach yw hwnna. Anifail bach? Un bach iawn? A dyma ni. Dyma be oedd yn neud y sŵn gwichian. Lleucu fy llygoden fach i. O, llygoden! Llygoden! Llygoden yn llwgu, o llwgu, llygoden yn llwgu. Rwy'n llipa, yn lloerig, yn llwyd fel y llymru, yn llesg ac yn llawer, rhy llwglyd i ganu. Llwgu, dwi'n llwgu, llygoden yn llwgu, o llwgu, llygoden yn llwgu. Iwan, Sdim eisiau ti fod ofn y llygoden fach. O, cyrra i o, ma, mae gynna i ofn llygod. Llabwst mawr fel ti, ofn llygoden fach fel hyn. Does gynna i ddim help. O, Iwan, nath hi ddim niwed i ti. Sut wyt ti'n gwybod? Falle neith hi fy mwyta i. O, paid â siarad dwli. Nawr, dere lawr o ben y gader yna i ti gael gwell golwg ar y llygoden fach. Nei di ddim i gollwng ni'n rhydd. Na wnaf. Wyt ti'n addo? Ydw. Criss cross tan poeth. O. O'r gore. Dere. Dere ymlaen. O. Na ni. Edrych faint mor fach yw i. Ie. A cynffon hir. Ie. A thawennau bach. A clustiau mawr. A llygaid bach. Yn ddel yn tydi? Yndi. Cyn belled bod hi'n aros yn y bocs yna. Iwan.